Ren. Ayo nanti Kenceng nggak? Merdunya terusin lagi dong. Kenceng ya? Lumayan. orang tadi kita lagi ngobrol Iya. jadi kan makin kenceng gitu. Ya udah malu. Capek gue. Lagi nih Ayo dong Ren. Iya, ambil kabel kamera gue. Kan biar lebih maksimal. Jadi malu. Langsung besok. besok langsung update. Kan nggak keluar Ren suaranya kalau gitu. Apaan? Kan tadi udah dapat lumayan kan. Lumayan. Kenceng yang di handphone gue nggak? Nggak tahu deh. Emang ada di handphone lo? Ada. Kenceng itu nggak? Ini ada segini. Aman. Ya ntar tinggal digedein aja susah banget. Bukan nih, gue lihat nih. Tapi tadi juga kenceng juga sih Di. Ah, lu mau. Ah kita lagi ngobrol tiba-tiba diem Iya. ya. Gara-gara lu kenceng banget. Kita yang direkam. Itu siapa yang ngerekamin? Anak-anak sekarang. Ini lo di mana sih? Nah, itu makanya gue bingung suara apaan. Waktu lo lagi